Badranaya. Sultan data pitana anggih manggupuni ingkang kae kaabdi dasa nama Purwa Eka Sawiji tadi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Senajan kata titahing dewa ingkang kasongan hingga kasakata ingkang sami anggana laras boten wonten kados kayangan jagat Suralaya bubukaning sinarita yang Pramesti Batara Guru selaku penguasa Tribuana Tri tiga buana alam, tiga alam yang dikuasai Pramesti Batara Guru di alam pawayangan. Yang pertama atuh alam kayangan jagat Suralaya, yang kedua alam dunia Marjapada, yang ketiga alam kajinan. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat putra mahkota, yaitu Batara Kusuma yang ingin mempunyai baju Antakusuma atau baju kedewaan. Sedangkan menurut cerita baju kedewaan bukan buatan, tapi kehendak dari Yang Maha Kuasa. Bahasa kerennya mas stoknya di kayangan teh udah habis. Nah, ada satu yang dibawa kalamnya yaitu dipakai oleh Gatot Kaca Satria Pringgandani. Gemuruh mobil istana kayangan dihias emas inten jumanten, mendatangkan kemewahan, kemegahan, keindahan kayangan jagat Suralaya yang disebut surga Maniloka. Inilah Pramesti Batara Guru Kakang Panji Narada Kakang Adi Guru, coba segera datang di hadapan diri saya Kakang. Rasa diri saya butuh pendapat Kakang Panji Narada Kakang. Siap. Baca. Yang dipanggil pimpinan. Dan mudah-mudahan lebaran Idul Adha juga dapat THR-nya. Anak Batara Yama ada diri kaula Batara Yama yang siap. Panci. Sabar, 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 sabar. Panci narada kabayan dewa, hampura apabila ada kesalahan Rai Pramesti Batara. Sama-sama, Kakang, duduk dulu, Kakang. Makasih, makasih, makasih. Kaula batara mangke hampura. Sama-sama, duduk dulu, Batara Yama. Iya, duduk dulu. Kita dengarkan apa yang ingin disampaikan Pramesti Batara Guru selaku pimpinan ini di Kayangan. Apa daya lupa? Srining pasawakan busana maneka warna serba kapus ditemiang pajrahing sarwarukma miang pajrah ieu sarwarukma ieu sarwarukma. Inilah menurut cerita ada di Istana Kayangan Cangging Salaka. Pramesti Batara Guru di hadapan Cinarada selaku Kabayan Dewa, juga yang kedua Batara Yama yang sedang mengadakan musyawarah. Sehubungan rasa bingungnya Pramesti Batara Guru sehingga minta pendapat dari Panci Narada selaku penasehat maupun Kabayan Dewa di Kayangan Jagat Suralaya. Bersuara Pramesti Batara Guru, "Kakang Mas, Kakang Panci Narada, Kakang, saya ucapkan terima kasih atas kedatangan Kakang Panci Narada. Bagaimana keadaan diri Kakang? Sehat, Kakang?" Le, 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 le. Sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah, karena doa dari Pramesti Batara Guru kadang Kakang teh sehat, tak kurang suatu apapun. Malah kata Kakang makin tua teh makin jonjon, makin jonjon. Dan mikirin apa lagi atuh? Capek dulu kita waktu anak masih kecil. Sekarang mah anak udah gede, waktunya tiba rokok sebungkus mah masa kudu beli dewek. Hah? Anak lima kerja semua, asal tiap bulan sejuta sejuta, udah 5 juta. Anak lima setiap bulan diulur ya rumah. Makanya kita punya anak teh penting kita kasih pendidikan, sekolahin yang tinggi, biar bapaknya bodoh juga kalau bisa anak biar pada pinter. Sebab orang yang pinter usahanya juga beda sama yang bodoh. Yang pendidikannya nggak ada, yang rada bodoh, apalagi nggak punya pangkat-pangkat acan, aduh, boro-boro sifatnya nggak punya duit. Karena mau punya duit, pengen beli minyak goreng pakai aplikasi. Ini bukan soal capeknya apa, orang yang punya aplikasi teh kudu punya HP yang bagus. Tak tahu sendiri, apalagi macam tukang goong, HP-nya juga mereknya Nokia. Ini mah kalau bunyi kayak betul. Yang orang-orang kalau berbunyi pakai musik, dia asal berbunyi dia nunjukin punyanya, titik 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 ya. Gimana bisa pakai aplikasi? Padahal mau udah bukan titik lagi, udah gede, kudunya mah cocok. Orang kata dia lumayan, kata beli 40.000 kayak gitu. Apa punya HP bagus kudu punya paket, paket teh pan murah, paket teh kudu dibeli. Tambah lagi sekarang persoalan beli bensin kudu pakai aplikasi. Bukan berarti kita nyesel ke pemerintah, kita teh nyesel pada nasib kita, kenapa dulu kita nggak disekolahin yang tinggi. Yang bodoh kok biasa aja, nyampe ke pom bensin tiba pelangak pelongok, ditanyain mau ngapain, "Pak, ngisi bensin." "Mana aplikasinya?" Kata dia, "Bukan aplikasi," katanya, "goreng nasi." Namanya orang bodoh. Kayak misalnya di bawah goreng nasi. Sehat, sehat, sehat. Dan kata orang tua kita juga, ini yang namanya hidup di alam dunia mah ilmu penting, sebab dengan ilmu hidup bakal terasa mudah. Agama, apalagi agama mah diibaratkan mobil, remnya mobil teh agama. Jangan lagi sifatnya mobil jelek, kalipun mobil mahal miliaran, coba kalau nggak ada remnya, paling nggak yang namanya kita punya agama mah tahu mana yang benar, mana yang salah. Ah, ini masalah aturan kita jalani jadi kagak. Kadang-kadang agama zaman sekarang mah dibuat modal usaha, pakai agama mintain amal, bukan buat pembangunan, timbang buat beli beras. Hiburan juga penting, sebab dengan seni hidup bakal terasa indah. Pakai baju aja, pakai baju kalau kagak pakai seni, coba kancingnya dikira pada ngendong atau jahitannya yang di luar ya. Aja lah jajan apa kalau nggak pakai seni mah udah kayak bini diomelin bini, kita bukan diajak sholat. Pentingnya seni jadi lebarin. Cuman yang namanya seni juga kalau bisa mah bukan timbang tontonan aja, tontonan kudu jadi tuntunan. Sehat ya, sehat, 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 sehat. Ya syukurlah atuh kakak Batara Yama sehat kasep. Kalau kagak dirokok lumayan terus kegeram. Itu cek ngegerem begitu, kalau nggak ngegebrok ke bawah, coba kalau ngegebrok ke bawah. Sehat, ayam sehat, sehat. Kenapa yang panggil Betara Yama secara mendadak seperti ini ya? Ada apa ini? Kelihatannya Rai teh bingung. Jangan bingung-bingung ini, timbang wayang 8 juta mah ya. Dari melek. Kalau mau ditambahin juga nggak apa-apa. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Bukan soal ke situ kakak. Yang menjadi persoalan putra saya Batara Kusuma. Ada apa dengan Batara Kusuma anak saya? Batara Kusuma pengen disejajarkan dengan para dewa yang lain. Maksudnya para dewa yang ada di kayangan jagat Suralaya masing-masing pakai pakaian kedewaan, pakaian Antakusuma. Nah sekarang anak saya Batara Kusuma, daripada dia nggak pakai baju Antakusuma atau baju dodol Antakusuma, lebih baik turun ini dari kayangan jagat Suralaya, malah mau bunuh diri kakak. Aduh ampun adi guru junjungan sesembahan diri kakangi yang dipuja dipuji pada diri kakang baik siang maupun malam ini di kayangan jagat Suralaya. Rasa kakang panci marada, jangan lagi sifatnya orang lain. Kalaupun anak kita punya permintaan nggak sesuai kemampuan, jangan diturutin, daripada dia mencelakakan keadaan ini kayangan jagat Suralaya. Sedangkan Rai tahu namanya baju kedewaan memang udah aturannya dari sono segitu. Dimana kita nyari pakaian kedewaan yang lain buat anak Pramesti Batara Guru Rai. Rasa diri saya ada pakaian kedewaan selain dewa yang make kakak. Maksudnya pernah kejadian kayangan teh diserang pada buta denawa Prabu Naga Percona. Nah kita minta bantuan pada manusia yang ada di alam dunia, bangsa Kusuma, yaitu putra Bratasena. Gugurnya putra Bratasena, jangan apa kejadian kita dituntut pada para Pandawa, kita serahkan baju kedewaan itu teh anak kita godong, kita jadikan Punggawa kita jadikan satria, kita jadikan dewasa ini di kayangan jagat Suralaya, tapi kita bungkus pakai baju dodol Antakusuma. Nah, sekarang apa salahnya kita pinta itu baju dodol Antakusuma? Ya bilang atau pada Gatot Kaca, pada Bratasena, atau siapa aja yang ada di negara Pringgandani, minjem. Ini sifatnya minjem, yang penting melaksana anak saya pakai baju dodol Antakusuma. Kalau kata kakak mah jangan nih, jangan. Padahal tahu Gatot Kaca dari sebuah baik yang bernama Jabang Tutuka bisa sekarang menjadi Gatot Kaca karena dibungkus pakai baju dodol Antakusuma. Kalau kejadian itu baju dodol Antakusuma, pembungkus tulang belulang si Gatot Kaca, kita buka, apa nggak berantakan akhirnya? Gugurnya si Gatot Kaca pasti kita bakal dituntut sama Pandawa Lima. Iya, kita dewa, kita penguasa, masa tiba sama Pandawa Lima kita kudu kalah. Umpama kejadian kita dituntut, siapa aja yang nuntut itu baju dodol Antakusuma yang udah kita bawa ke kayangan jagat Suralaya, kita tangkap, kita ceburi di kawah Chandra di muka. Yes, ngomong mah gampang, tapi pelaksanaannya emang gak segampang itu. Iya, emang Pandawa Lima mungkin bisa kita adepin, Pandawa Lima bisa kita kalahkan, tapi tukang ngomong Pandawa Lima apa yang kita takutin? Gugurnya si Gatot Kaca, bajunya diambil, kita bawa ke kayangan jagat Suralaya, pasti tukang ngomongnya juga datang. Siapa kakang tukang ngomongin itu? Ki Lurah Semar Badranaya. Kalau dia nanti datang ke kayangan, tiba ke kayangan, tiba minta baju Antakusuma, kali ini kayangan diambil, apa kita tiba nempatin di aslinya ini kayangan milik Kakang Semar. Kalau kejadian Kakang Semar mungkin ke kayangan jagat Suralaya, bubar kita jadi dewa di kayangan. Dan zaman sekarang mau usaha lagi susah, dagang-dagang zaman sekarang dagang gorengan, apalagi minyaknya mahal. Padahal bala-bala tadinya 1000, sekarang udah goceng 2, masih aja untungnya kagak ada. Cocok. Itu mau urusan belakangan kakak. Yang penting kita pinta aja dulu itu baju Antakusuma dari tangan si Gatot Kaca. Batara Yama.